Ngunyan po iyon ikakaglimang Domingo nin ordinaryong panahon. Kaibakan sa tong mga intensyon, ang misang ini idinudulot bilang pasasalamat sa mga balaog na inako nin the Mr. and Mrs. Richard Koo, asin ni Mr. Nilo Villaflor and family, para sa kapahingaloan kan kalag ninda Jose Sr., Domingo Sr., asin kan gabos na kalag sa purgatorio, asin mga kalag na dainan nagigirumdom, sa kahagadan ninda Mr. and Mrs. Richard Koo, asin Dina Opiana. An banal na misa iyoan sa tong pinakahalangkaw na gawe nin pagsamba asin pamibi. Si Kristo mismo an sa tong sakrifisyo, asin siya mismo an minadulot sa paagi kan ministeryo nin inordenahan na padi. Kita tinipo nin Diyos sa atubang kan sa iyang altar, tanganing bilang banwaan nin pagtubod, sabay kitang magpamibi asin magsamba. Huli kan ekstraordinaryong kamugtakan niyato, kita po pinapakiulayan na mantang nasa laog kaining simbahan, magsuolot nin face mask, dai magtaraid-taid, asin utubon ang protocol na pinapasunod kan parokya. Ang mga miyembros po kan Parish Ministry of Usherets, Greeters and Collectors o St. Martha's, Parish Youth Ministry, Cofradia, asin iba pang parish ministries, minatabang sa parokya sa pagtao nin giya sa to. Gibuhon po niya to na ang selebrasyon na ini, maging maninigo na pagsamba sa satong langitnon na Ama, sa paagi kan si iyang bugtong na aking si Jesucristo, asin huli kan Espiritu Santo. An mamamayo kan satong selebrasyon, iyo po si Reverendo Padre Domingo Florida, an satuyang kura paroko. Matindog po ang gabos sa pagpoon. Nadaling makakaagaw, kung di ka uya sa samuyang tahaw. Tawag mahal, nadaling makakahanap, kung kami sa imo minauli. Sa ngaran nin Ama, asin nin Aki, asin nin Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tuyang mga kasalan, kita magpakumbaba, tanganing kita magin maninigo, kaining banal na selebrasyon kan misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, ta nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa laga katorinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na pula mong kamurawayan, kahurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurangan aking butong Jesu Kristo, kahurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, dakoaan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiibi kita. O Diyos, ipinahiling mo ang liwanag nin sa imong katotohan, tanganing ang mga nalalagalag makabalik sa tunay na dalan. Lugod sa mong ikasikwal ang tumang sa ngaran na Kristiyano, asin sa mong masunod sa katukduan kan Ebanghelyo ni Hesu Kristong kagurangnan sa imong aki, na kayba mo asin in Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang tataramon nin Diyos, kaipuhan na magbunga, ang bunga kaini, iyo ang paghinguha kan maako ang tataramon, nakuyugon ang Diyos nun nakabutan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi ning kagurangnan. An oran asin an yelo, minahilig sa langit, asin daing binabalik duman, sagkod na matubigan ang daga. Tanganing mapabunga asin makatao nin banhi sa paratanom, asin tinapay sa nagkakakan. Siring kaiyan, ang tataramo na minaluwas sa nguso ko, daing minabalik na daing bunga. Daing minabalik sagkod na daing mautob ang sakong kabutan, asin mahaman ang sakong ipinapagibo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An banhi na nahuhulog na sa marahay na daga, nagtatao ning matimgas na ani. Ang banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtatao nin matimgas na ani. Ang daga sa imong dinadalaw asin tinutubigan. Tunay na sa imong pinapayaman, ang salog nin Diyos pano nin tubig. Sinda tinatawan mo nin mga banhi. Ang banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtatao nin matimgas na ani. Sa imong pinapauranan nin marhay ang mga inaaradong uma, asin sinasarumsum mo nin tubig.
Pinapalumoy mo ang taga ning mga tagiti, asin sa imong pinapatubo ang saradit na tinanong. An banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtatao nin matimgas na ani. Ang taon sa imong pinapano ning mga balaog, dakulon ang mga sabsabon sa kadlagan. Ang mga kadlagan, tinatampukan nin mga karnero, ang mga uma, pano nin banhi, sinda nagkukurahaw asin nag-aawit sa kaugmahan. An banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtatao nin matimgas na ani. Si San Pablo, nagpahayag nin mensahe nin paglaom. Bilang mga aki nin Diyos, kita tinauan nin balaog nin paglaom, tanganing hingungaon niyato ang tunay na katalingkasan ki Kristo. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa paghuna ko, ang mga tinios niyato sa buhay na ini, dai ikakatimbang sa kamurawayan na ngapit ipapahayag sa tuya. Sa katunayan, ang bilog na linalang naghahalat na ipahayag nin Diyos an sa iyang mga aki. Bakong sala nin linalang tadai na utob an sa iyang katuyuhan. Talaga ini nin Diyos. Alagad, ang linalang naglalaom na makakaligtas arog sa to. Makakaligtas sa kalapaan na uripon asis bilang mga aki ning Diyos. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo sosog ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, si Jesus nagluwas sa harong asin nagtukaw sa tampi kan danaw. Pinalibutan siya ning kadakol na mga tawo, kaya suminakat asin nagtukaw sa sarong sakayan. An mga tawo nasa baybayon. Dakul ang sinabi sa inda sa mga parabola. An para subwag nagluwas sa pagsabwag. Sa sayang pagsabwag, may banhi na nahulog sa gilid kandalan. Duminatong ang mga gamdgam asin tinuka. May banhi na nahulog sa kagapuan na haros daing daga. Hulit abakong hararom ang daga, tulos nagtubo. Alagad pagsaldang kan aldaw, ini natutong. Asin hulit daing kabot, ini naluyos. May banhi na nahulog sa katunukan. Ang mga tunok nagtalubo, asin natahuban sinda. May banhi na nahulog sa marahay na daga, asin nagbunga. May sanggatos, may 60, may 30. Kaya, an may talinga maghinanyog.
Mga tugang, an Ebanghelyo ni Hesukristo na satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po. Igdiyo po sa satuyang parokya, apera kang neo catechumenate, tabaka mahinanakitan ako. Saro sa magayon na adult formation, Christian formation, na ginigibukan sa tuyang parokya, as in well-known kita, iyo ang inaapod na Parish Renewal Experience. Ang gabos pong mga prex classes sa Bicol Region, sinasabi na inigabos dahil sa outreach program na ginibukan sa tuyang parokya, magpuon pa kan panahon ni Monsignor Juan Alarcon igdi sa tuyang parokya. Pakalipas ning kadakol na taon, nag-abot siya ning class 160. As in pag-abot kang class 160, napundo po iniyo for one reason or another, tanganing ang mga tao makadangog kan tataramon nin Diyos, asin matawanan sinda ning oportunidad na sa paghinanyog sinda isabuhay ang tataramon nin Diyos. Sa paagi, asin ini magbuka kaining adult formation classes na inaapod na prex. Kaya magpuoning 161, kutana ang klase tangon niya na taon, mapuon na kita sa class 174. Asin, ini yung epekto, nahihiling niya to sa paagi kan mga programa kan sa tuyang parokya. Si Isay ang naglilingkod kada Miyerkules sa pagpapakakanyato sa mga nagugutom. Kay ito pong lockdown, magayuno na maray ang experience niya to. Usually, pag ordinaryong Wednesday, kan kita nagpuon ang pigpapakakanta ning mga gutom, di kita nagbababa ng 350. Kaya ito pong enhanced community quarantine, ang food packs na pigtatauta, minaabot kita sa 1,000 na mga food packs. As in, minsan nagtatao kita ng mga relief goods. Si Isay ang faithful na nagluluto. Si Isay ang mga tao na danay na nagsasakripisyo para mag-distribute kainiyong pagkakan, mag-andam para sa satuyang mga nagugutom. Kadaklan po sa sainda, mga produkto kainiyong prex classes. Kung ihilingon po niya to ang satuyang mga lektor, mga lay Eucharistic minister, ang satuya pong mga commentator, kadaklan sa sainda, dawa yaon ang COVID, dawa yaon ang quarantine. Basta igwaning misa, mayo ning misa igdi sa satuyang parokya, na mayo ning lektor, mayo ning parakolekta, mayo ning naglilingkod sa parokya. Asin kadaklan kaini yung mga naglilingkod na ini, produkto kampigaapod niya tong prex classes, asin iba pang mga adult Christian formation. Asin ano ang patudanan? Ano ang pinakabase? Ano ang pundasyon kang mga formation na ini? Iyo ang tataramon nin Diyos. Kaya tama ang sinabi ni Propeta Isaías sa enot na babasahon ngunyan. Anuran asin anyelo, minahilig sa langit, asin day minabalik duman, sagkod na matubigan ang daga, tanganing magbunga, asin makatauning banhi, sa paratanom, asin tinapay sa nagkakakan. Siring kaiyan ang tataramon nin Diyos. Kaya ang ebanghelyo niya tuon yan, tungkol sa parabola kan parasabwag, na nagsabwag ning mga banhi, asin sa pagpaliwanag ni Hesukristo, ang parasabwag, iyo ang mahal na Diyos. Ang banhi, iyo ang tataramon nin Diyos. Asin ang daga,
iyo an klase ning mga tawo na minahinanyog kan tataramon nin Diyos. Alagad sa sarong tawo na marahay ang puso, inako ang tataramon ning mahal na Diyos. Ini nagbubunga ning dakol malangani sa katapos-tapusi. Ano ang sabi ni Hesukristo? An may sakuyang tawo na namumuot sa sakuya, sa mga tawong marahay sa sakuya. Ang hapot kaya ni Kristo, ano ang pagkakaibata sa mga pagano? Kung kita nakukontento sana na sa paghinanyog kan sa tuyang kan tataramon ning mahal na Diyos, lilinin mitaranta, bunga kaini sa sakuyang pagkabuhay. Ano dahil sa tataramon ning mahal na Diyos, ako nakakapagpatawad? Ano dahil sa tataramon ning mahal na Diyos, ako nakakapaglingkod? Ano dahil sa tataramon ning mahal na Diyos, ako namumuot, dawa duman sa mga tao na minagibo sa sakuya ning maraot. Mga tugang, danay niya tong tungkusan ang sinabi ni Propeta Isaías sa enot na babasahon. Ang tataramon ning mahal na Diyos, makapangyarihan, dai ini minabalik sa mahal na Diyos, na dai kaini magibo an sa iyang katuyuhan. Na iyo, na an sa tuyang puso, an sa tuyang pagkabuhay, magin mabinunga. Kaya out pa man po lugod, ang tataramon ning mahal na Diyos, danay niya tong hinanyugon, danay niya tong paghurup-hurupan, tanganing ang tataramon ning Diyos, magin mabinunga sa satuya. Matindog kita sa pagpahayag kan satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos na makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesukristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pano nin pagsarig, nahihinanyugon kita kan Ama, darahon ta sa iya an satuyang mga pamibi asin pakimaherap. An satuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan Espiritu Santo sa saindang paghinguha, na bilog na banwaan kan Diyos, magbunga nin katanosan, pagkamuot asin katuninongan, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kaguran hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an mga naghihelang, magkamit nin paglaom sa nakakapaomay na kapangyarihan ni Kristo, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ugma sa liwanag, kaugmahan asin katuninongan nin langit, asin an mga nagmumundo makabangon sa saindang kawaaran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, tabangi kaming makamidbid kan sa imong tataramon na naghihiro sa samuyang buhay. Dinanggad kami mapurisaw kan mga kinabanon na kasibutan, kundi magin maimbod sa buhay na paglingkod sa imo. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pag-ako kan sa tuyang limos asin dulot nin pagkamuot. Hulit po ta Domingo ang parokya nagahagad kan sa tong espesyal na pagtabang. Magkakaigwa po nin duwang pagkolekta.
an enot para sa pangangaipo kan parokya asin katekesis, an pandua nagigibuhon pakatapos kan komunyon para po sa paghipno sa mga kakulangan asin kinakaipuhan na repairs of facilities kan parokya. Day po kita obligado, ipinapamibi na kita magtao hali sa satong puso asin karahayan. Asin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinonan kakanoan nin mga karahayan na nakamtan. Gabos malaong Matindog po an gabos. Mamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong dulot, magkanigong akuon nin Diyos amang makakamahan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Akua kagurangnan ining dulot nin sa imong banwaan, daraan pagtubod asin pagkamuot. Tabangi kaming makalikay sa maraot, tanganing makamtan mi an sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Na kami danay asin minsan saen, magpasalamat sa imo Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas samo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao samo ning buhay na daing kasagkuran. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan gabos na langit non na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesukristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini.
Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Bilang mga aki nin Diyos, awiton yato ang pamibion na itinogon asin itinukdo sa to.
sala sa muyan. Asin pare kami ang narahasa suko, kundi alawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo at kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kita na inaalok sa bangkete kan satong paratubos. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
kapalan, kagurangan, an makakapano, an panugang pamana, na hinihidaw, ninsa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusugan sa kaluyan, mautot sa imong kaotan, dawa ang labos mawara, dawa ang labos magbayan, pagmurog na mahalaga, ikapasakuyan. Ikapalan, kagurangan, ang mapakahip mo. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano, ang panugang pamahanan, na hinihigaw, minsan kuyang dukhang puso. Ikapalan, kagurangan, ang makakahip mo. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano, ang panugang pamahanan, na hinihigaw, minsan kuyang dukhang puso. Minsan kuyang dukhang puso. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan, nakikimaherak kami sa imo, na sa dayaday niya mong pag-ako kaining sakramento, makamtan mi ang samuyang kaligtasan na daing katapusan, uri ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa pagtapos po kan banal na misa, tanganing maiwasan ang pagsarabatan, kita po maluwas sa mga pintuan na itinalaga, dangan magluwas po sa gate kan Magsaysay Avenue o mag-agi sa may St. Joseph's Garden sa likod. Ngunyan po, inaalok ang gabos na minaselebrar kan sa indang birthday o wedding anniversary na magdulok sa inotan para sa espesyal na bendisyon. Po kitang birthday celebrants. Mayo. Pangadyon po niya to ang Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan coronavirus. Diyos na samong Ama, minadulok kami sa imo sa samuyang pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa epidemya kan coronavirus na naglalakop ngunyan asin nagdadaraning kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga tawong naghihinguwa sa pag-adal kang hinalean, kan hiro asin paglakop kaining epidemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud. Tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi manyamo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sinda nin bulong sa helang na dara kaining epidemya. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Tawan mo kami nin biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nagsasakit.
Ininahagad mi, huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. O banal na lalagon ni Jesus, Kahiraki kami, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamiibi mo kami. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan kamo ning Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin in Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kita sa pagtubod, asin pagibong karahayan. Salamat sa Diyos. Ay, naaga po. Lakaw sa mga nalanin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman balwaan.